Hai guys, kita main Brookhaven. Aku tadi udah kekumpul 800 tiket. Aku beli mobil supercar guys. Aku beli mobil supercar di Carnival guys. Ada glider tuh, aku mau 400 guys, tapi aku baru 100 tiketnya. Nih, aku belinya sini. Bentar. Nah, bentar. Nah, di sini guys, kita belinya sini. Supercar Vincle dimiliki. Aku besoknya mau beli rumah kayu guys. Jadi, kita masuk dulu. Tapi ini bisanya 2 orang doang guys. Oke, ini bagus banget tempatnya guys. Aku suka mobil ini. Bentar, ini masuknya gimana? Nah, namaku Famos 249 ya guys ya, kalau mau berteman. Kita mau parkour. Aku mau beli ini soalnya aku mau ngelengkapinya yang di event Carnival. Weh, dicolong. Oi, biarin lah. Udahlah, dadah guys ya. Dadah.